enshonga yangye. Omushaija ogu amanyirwe nka Bonny Kiiza ow'emyaka makumyana enzaarwa ya Democratic Republic of Congo. Ogu kimanyirwe ngu atwire omu buheekyera obwire buraingwa kandi akahikaho n'omu kampu y'empungi Rwamwanja ei yaatorekire arikweshereka omuri Kinuuka omuri Lyantonde n'ebigyendererwa by'obuzahambuki. Ni part ya Rebel M23 kwonka Yosera ari aha akaruga omu kampu ya Rwamwanja yaija yaaza omu society y'okuza Kinuuka yaatuurayo kumara obwire. Ku ndahikire aha baamungambiraho naanye yaija yanyeyanjurira ngu akaba nayenda kuza kureeba purezidenti. Actually n'omwe owaitsire ente nyingiho omuri Kinuuka akacumita ente ana n'eitaano haagira ezaafa. Mbwenu n'omuntu otaine mutima gw'obuntu. Mbwenu ogu ahikire aha kwa rdc aine petrol n'ekibiriiti ei ashangire emotoka ishatu akatandika kuzikumaho omuriro kwonka ab'ebyokwerinda bamurahukiire. Kati omusajja wa takisi bano abakora ku takisi eyasoose omulaba ngalaba motoka evaamu omuki omuriro omukka kati nadduka namukuba namukuba namujjako akagundi akacupa akabadde karimu petro nazikiza zona emotoka etandika okwaka kati awo nga ayagala kudduka awo nebamukwatira awo nibafuluma ekikaari kya rdc. Nangwa abantu babaasa kumwitiraho kwonka twagira ngu ngaaha tibamukwatsire reka agyende atuheereze ekigyendererwa eki yaayokyeza motoka egi nainga eki yaananda kugyokyeza. Ebindi ebyafaayo n'obujurizi nibyoreka ngu Bonny Kiiza enyimaho akacumita ente makumyana n'eitaano z'abariisa nangwa enyingi zaafa omuri Kinuuka Lyantonde. N'abo abaakuriire omu kishaka bamanya ngu akamara kuruga aha myaka munaana hati noona ari omu myaka makumyana ataaha ari omu kuzengyerera omu bishaka okwe so taine buntu taine eki arikufeerwa taine eki arikweshengyereza omu nsi omu so n'omuntu owaayehwireho Ku yaagiire omu society ku yaahinga ebi yaahingire ku baamuhoneseza, omwanya gw'okuhababira abantu we yaakwata ebiragiro omu ngaro ze yaita ente nizo zaamuhaire ebintu. Ku yaahikire aha rdc haabaire hariho omukyara Kamwine yaagyezaho kumuhwera nawe yaamusindika owa LC one ngu amuheeze areebe ku araamuhwere. Ku yaamusindikireyo omwanya gw'okukora eki ashemereire kuba naakora nikwo kwita ente. Beitu agandi makuru nigagira ngu Boni nayenda ebaruha y'okumutwara owa Purezidenti Museveni ayegambire nawe kwonka kikuumiirwe aha kitebe kya Pooriisi Lyantonde okucondooza ebirikukiraho. Kwonka ni terrorist ahabw'okuba kurugiirira background ye ninga ebyafaayo bye n'omuntu owaakurira omu kishaka otakweguya aha magara g'omuntu orikubaasa kugira ngu akucumite ekisyo akakwita ninga orikubaasa kushiisha ebintu. Amakuru aga gashakwa Sandeke William.